Ahora, hola, sí, buen día. ¿Qué tal, che? ¿Cómo le va? Dañara, joven. Está en Borea, que no se queda en... Miguel le botó foto y... No, no, ya. Llega Navidad y yo sin ti muestra felicidad. Contenta de David. What? What the fuck? Da. Lo ve, hola, lo ve. Abre fácil. Abre fácil. Le da matillado. Y ya la hambre pa a la rejo. Y la matilla me va al hambre, a la hambre fácil. La pilla se hago, a ver. Ayuda que tú veas abrir puerta. Y ya hemos tomado las llaves. Ariel, amor a la gente alto, no hay cosa, mongo. Amor a la gente alto. ¡Ah, mola ya de auto, mongo! ¡Ya, mongo! ¡Dejo otra preso auto que no llega! ¡Ah, wey, mongo! Hola, sí, señorita, señora, yo estoy acá, cerca del mulla... hay un muralla grande, que se empieza un mullarón. A quedar y manda por hoy, no sé. Le mando a Wendo y será Coco Ordri o Taratata. Será Cooper de esa. Capaz de me será Ivy. Guapa este a Wendo de esa. La Ivy me hace más guapa este a Wendo. Ron Guachuta Taco. ¿Por qué te tapas luego? Y porque una chica va a pasar y te va a enojar y no voy a decir que le mire. Seguramente no quiere que te vea conmigo, ¿no? Ay, amor. Si es que le veo y no hago nada, decir que le estoy viendo al trasero. Y si es que... Pero yo te conozco, por eso te conozco, por eso te... ¿Qué es lo que puedo hacer ahora, eh? ¿Qué es lo que quiere que haga? Y bueno, y no mires, mamá. Y no pero tampoco no tenés que ocultarte. Ah. Bueno, entonces. ¿Vos estás tomando? No, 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 seamos. ¿Qué estás tomando? Estoy tomando, te regresamos. Mostrame. Toma la avena. ¿Y ese que está al lado de tu jarra qué es? Ese es de ajeno. No, él es mío. Vamos a ver. Chivito, ya más. Ya pues saben, es en tu ingola, es Ian Debe. Mostrame, ese que está al lado de tu jarra. No sé. Mande, pues si no es sin tiempo. Sí, mi amor. ¿Vos no me extrañas? Y yo también de extrañando y negro ahora. Ya, cuando si vos querés, vos me voy a ir a venir junto a ti. Quiero ahora. Se mandó. Hola, ¿sabes? Ay, mon burro, ¿cuál es Newi? ¿Qué tal, café? No hay que tener portabilidad, claro, si te portas, claro, te vamos a dar un llavero, un hobby, un bolígrafo, todo de claro. No, gracias. ¿Para qué le vio? Gracias, va, gracias. Ah, bueno. Sí, de la gran puta. Y lo bueno es que realmente se asienta, ¿verdad? A diferencia de la otra pechera que son durísimas, ¿verdad? No, o sea, no es por venderte, no es que yo... A mí no, lo que menos me importa es venderte. El tema es la seguridad acá de andar en la moto. Nosotros no somos ninguno improvisado en el tema de seguridad. Te quiero comentar que esta pechera, la de Speed Life de Radical, inicialmente se usaron los soldados yankees, boludo. No me va a creer, pero en tormenta del desierto los perros agarraban y apretaban una granada por su pecho y pendían su pucho. A ese nivel estamos hablando, boludo. O sea que estamos hablando de Technology High Density New Generation de Protect. O sea, una pechera de la gran puta, boludo. Y así de onda, así al terminar te comento que la goma Eva que tiene está revestida con titanio, viejo. ¡Miedo! ¡Mete la mechera! ¡Miedo! ¡Va a empate! ¡No! ¡Pobre! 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 ¡Pobre!
Un saludo para el amigo Churrito, de parte de Tacumburro, que la legalmente se hace con calambre moala, esa, porque la se pisaría ni Bonifacio Jera, y venta esa y la Jerevi. Cuando yo iba a llevar tu jamba, porque la Bonini, la manera de dar vacío, y le se pisaría, que ya campeón se nativo, bueno, todos saludan, ¿verdad? Ya yo agarré ese bolsillo ahí. Bueno. No, yo lo máximo que me comí fue un paraguayo que le daba la mandioca, no sabía ni por qué ese paraguayo, qué lindo el paraguayo, los calculitos. Qué lindo. Todo morrudo el paraguayo, no sabes lo que. Hermoso. Qué lindo recuerdo. Si Arsenio, me estás viendo, llamame. Llamame. Arsenio, que era el señor que me arregló el departamento, que era como mi papá, tenía un hijo electricista. Oh. El Edu, no sabe lo que era el Edu, él era argentino, el papá paraguayo, y decía, acá le arreglé por su pared, y el otro venía y decía, papá, yo le explico, acá, y yo decía, no, yo lo entiendo, y cuando me decía, ves, acá, y hacía así, y se le marcaba toda esta parte del hombro. Esos paraguayos, qué lindo que son. Vení, rompeme la bañadera y arreglámela de nuevo, bebé. Qué lindo, con todos los jugos que quieras. Mirá el chipa que tengo acá para vos. Bueno. Mayo, mirá. Ah. Ay. Mami, ya anda guasón. Hoy me paco de pide, me va a ir pues en la hija. Por la jabeña, acá para la dirigida, jajó mami, tío. Mami, ya la niña acá. Y formar la tormenta, a veces si no hay horas amigas en Virescoja o Yuhu, 7 cuadras a ti tu paje, no va. ¡En Bauguel! O pío, verá, ya van todas las pasiones la tormenta. Un día hablan de este lo Yuhu y Andes. Y no me hago la peja. Mira, burro que te vas a ir a la peja, no te vas a ir a la peja, te vas a ir, no te vas a ir. ¿Y por qué? Porque no. Ah, sí, con estira la peja. No, pico, estira garrote. No soy de la alta sociedad, ¿verdad? No tenés un juez, no tenés alguien al lado tuyo que te ayude, ¿verdad? Como nosotros nomás también luchas todos los días para tener las cosas, ¿verdad? Justo porque estoy en alquiler, es que aguanto. Te crees demasiado, ¿por qué te crees la gran cosa? Porque no hablo con usted, me creo. Porque no tomo, porque no fumo. Y yo creo. No tomo, señora, yo no fumo. Yo no ando por la calle. Yo no ando por la calle. No se metan con mi cigarrillo, por favor. No, con mi cerveza tampoco. Porque tenemos plata y vete vos que no tenés. Y que no tenés la gran que te haga vivir de la gran forma. O sea, civilizate nada vos. Vos con lo que sos chiquilina, su culo sucio. Vos pico me haces decir que yo tengo que hacer. Saludenle a mi cámara. Y ese hijo de mi primo pico, vos qué carajo te importa, Tu concha pío lo que se come, tu concha pico lo que parió. Decime un poco, no, ¿verdad? Entonces tendré que irse porque... No, de ella, viste, pero de así le ganamos a ellos, la en su cancha y sí, de así le ganamos a ellos en su cancha y te otra vez. De, ¿saben qué? Yo invito a una coca por eso y te no. De, vos sí o sí le robaste a tu mamá hoy para venir. Sí o sí. Sí. Y viene a escondida también. Sabíalo. Qué bola, boludo. Vos sos mi ídolo, donde se tiraron. Mi ídolo. De Juan, aquella que viene con una varilla, pero no es tu mamá.